Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр! Биһиги бу Дьабыл нэһилиэгэр Николай Васильевич Петров аатынан оскуолаҕа кэлэн олоробут. Биһиги бу экспедиция сылбыт-сорукпут диэн буолар Дьабыл чулуу дьоннорун тустарынан аудио-видео архивка үйэтитэн хаалларыы диэн. Ол быһыытынан Дьабыл киэн туттар дьоннорун туһунан бүгүн биһиги устуулары ыытыахпыт. Ол курдук Борисов Антон Ильич Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, үлэ геройа, Килбиэннээх үлэтин иһин мэдээллээх, Отечественная война первой степени орденнаах, элбэх правительственнай наҕараадалаах Антон Ильич Борисов Улахан Бачылла диэн ааттаах киһи туһунан бүгүн устаары кэлэн олоробут. Кини туоҕун бүйүһун устуохпут, таһырдьа турарын уонна бүгүн кини туһунан манна кэпсээри кэлэн олорор Иванова Татьяна Петровна Дьабыл нэһилиэгин библиотекара. Борисов Антон Ильич Улахан Бачылла 1903 сыллаахха Ахсынньы ый 31 күнүгэр Төҥүлү Төҥүргэстээҕэр Борисов Илья Кирикович дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Дьабыылга ликбезкэ үөрэнэн 30 саастааҕар ааҕар-суруйар буолбута, 15 саастааҕыттан дьаам таһыыттан саҕалаан үлэҕэ эриллэн улааппыта. 1926 сыллаахха балаҕан ыйыгар ревком чилиэнинэн быыбарданан, 1815 киһиэхэ сир түҥэтиитигэр үлэлиир. Эдэр, кыахтаах киһини 1929 сылтан Дьабыыл нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн уонна Кэскил ТСОС Товарищество по совместной обработке земли диэн холбоһукка салайааччынан аныыллар. Хотону балаҕантан араарыы, ампаар дьиэ туттуу, кирпииччэ оһох оҥорторуу уонна да атын культурнай олох ирдэбилинэн салайтаран саҥа сэбиэт үлэтин саҕалаабыта. 1931 сыл Сэбиэт үлэтэ республикаҕа бастаан Антон Ильич ЯЦИК чилиэнинэн талыллыбыта. Дьабыыл нэһилиэгэр отутугар диэри саастаахтар бары ликбезкэ үөрэнэн ааҕар-суруйар буолбуттара. 1933 сыллаахха Нуораҕана олохтоохторун 91 бырыһыаннара ааҕар-суруйар буолбуттара. Нэһилиэк ис-тас суолларын оҥорууга күүскэ үлэлэспитэ. Дьабыыл сэбиэтэ үчүгэй үлэлээх буолан Антон Ильич чиэстэнэн куоракка кэлбит бастакы самолекка хатааһылаабыта. Суол оҥоһуутугар 400 үлэ күнүн оннугар 2226 үлэ күнэ оҥоһуллубута. Антон Ильич СССР суолу оҥорууга наркома Бухаринтан почетнай грамота туппута. 1934 сыллаахха Саха АССР Киин ситэриилээх комитетын чилиэнинэн талыллыбыта. 1934 сыл ахсынньы 30 күнүгэр РСФСР колхозтаахтарын съеһигэр делегатынан талыллан Москваҕа барбыта. Онно Советскай Союз салайааччыларын барытын көрбүтэ. 1935 сыл сыллаахха бүтүн Союзтааҕы Сэбиэттэр сэттис съезтарыгар уонна Сэбиэттэр алтыс съезтарыгар кыттыыны ылбыта. Съезтан кэлэн баран дойду үлэтин-хамнаһын кэпсии элбэх сиринэн сылдьыбыта. 1938 сыллаахха райсовет инструкторынан үлэлии сылдьан промкомбинаты тэрийсибитэ, Охотскайга тиийэн оройуон боломуочунайынан үлэлэспитэ. 1942 сыллаахха бэс ыйын 29 күнүгэр партия райкомун инструкторынан үлэлии олорон сэриигэ ыҥырыллыбыта. Чебаркульга тиийэн сэриигэ киирэргэ бэлэмнэнэн үөрэммиттэрэ. Поеһынан айаннаан Сталинградка тиийбиттэрэ, кини 145 нүөмэрдээх стрелковай батальоҥҥа Сталинград куораты көмүскээһиҥҥэ хорсуннук сэриилэспитэ. Антон Ильич трибунал чилиэнэ буолбута, сэриилэһэ сылдьан атаҕын тосту ыттарбыт Нам киһитин көрсүбүтэ. Антон Ильич минометка миинэ таһааччынан сылдьан ардах курдук булдьа аннынан орудиетыгар сүүрэр эбит. Ньиэмэс тааҥкаларын чуолханнарыгар түһэрэн табан уматаллара. Кэлин сыҕарыйан дьиэ иһигэр киирэн ытыаласпыттара миинэ бүтэн көрдүү баран иһэн атаҕар уонна өттүгэр ыараханнык бааһырбыта. Сэрии хонуутуттан таһаараннар Волга өрүһү паромунан туоратаннар госпитальга ыыппыттара. Ити 1943 сыл кулун тутарыгар этэ Сталинград иһэ киһи тыаһа дөйөр тыаһа-ууһа этэ диэн ахтара. 48 киилэҕэ дылы ыран, иккис группалаах инбэлиит буолан дойдутугар төннүбүтэ. 1946 сылга диэри райком инструкторынан үлэлээн баран, 1946 сылтан биэһэн сылга диэри Догдоҥо сэбиэтин, 1905-58 сылларга Дьабыыл сэбиэтин салайбыта. Борисов Антон Ильич 1937 сыллаахха 15 сыл Я АССР диэн знагынан үлэтэ бэлиэтэммитэ. Ити знак билиҥҥи Знак почета ордеҥҥа тэҥнээх. Антон Ильич 1935 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы Киин ситэриилээх комитет уурааҕынан Үлэ Геройа үрдүк ааты ылбытын туоһулуур грамоталаах. Кини «За победу над Германией», «За доблестный труд» мэдээллэринэн Отечественная война бастакы степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Бастыҥ салайар үлэтин иһин 1970 сыллаахха «За доблестный труд во знаменовании к столетию Владимира Ильича Ленина» мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Биэһэн сыл пребывания в КПСС бэлиэлээҕэ. Борисов Антон Ильич Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үс оҕолоох, 1998 сыллаахха 95 сааһыгар олохтон туораабыта.